Lungdam, lungdam ei, masa in ah lungdam cih pen tuni in ah a thupi mahmah hi maw. Bang hiam cih leh ei pau in ah Christmas pen bang kici ta, lungdam bawl pawi hi ngiat maw, ka hi mate. Tua ciangin ah lungdam mahmah ding cihna hi ei tuni pen. Tuate, lungdam cih mah tawh hong pan pah nuam ing in ah. Dana sia pang gen mah bangin ah, hih tak pen nih vei kong pai nai tai, nong ciamteh lai uh hia guai. Nuamsa pian in ah, siapa tawh kimuhte man nong gente kei zong na kisang pai in ah, tuni in ah hih bang dan in ah om thei hi hang cih tua khat hong gen masa nuam ing ei. In tuni kei zong mel theite, lasa thei zong hon khat om ven pai ding, pai khawm ngeingai ding in ah ka cih uh leh, dente, nai 6 khawng ah zong siat vat tutpih ding khat hong om in ah, ko innkuan lian bek mah hong pai thei maw. In lungdam hang cih, lawmnu zong lasa sak ding ka cih leh buk khung vei kei in ah. In lawmte pawlkhat in ah, a lasak ding sim ah buk khung vei ing a cih det kei bang hi lo in ah, tu laitak a vei laitak ahih man hi maw. Mai lo a thum veina bang kong pai uh te bel hong lem mahmah ta ding ei. Kimai ngam ngiat ding hi, hih tak pen bel kinteksak mahmah in ah, zan bang zong hiah, ka u tawh pai in ah, tuni zong mah, tua dan mah, bang hiam ka naptui tolh kei in ci in ah, pai thei lo suak in ah, hong kipai nuam mahmah ci ni. In, lungdam bawl cih hi miak in ei pau in ah ngaih mahmah va guai. Lungdam cih ngiat pen maw taw. Lungdam cih tak mah lungdam pawi hi mawk in ah. In, Jesu suah pawi zong kici thei in te maw. Tua hi in ah, tuni in ah, den ciangin ah, PowerPoint zong a lem a leh, ka laisa in ah seng e lei. Hih ma deuh in ah den ah guai, langsa i nungak no teng siamsa lo veng aw, khatvei khutbetna tawh pahtawi dih ni. Na sia thei lua maw taw, guitar tum kawm, a kumte uh bang zong tawm mahmah lai ding hi in ah, kei bang zang nopsa mahmah ing ei, a pattahte zong siam, nu le pate zong, hih bang khangno a neite thupi mahmah uh teh cih tua hong gen phapha nuam ing ei. In khai leh zomsuk pah ni in ah, na sia leh Christmas ci in ah, tuni bel PowerPoint tam hong zang kei ning in ah. A taktakin ah hih Christmas tawh kisai themcik khat, a Lai Siangtho lian ah Christmas cih bel om lian lo in ah, Christ pan a hong pai hi maw. I theihsa mah bangin ah Khazih pan a hong pai hi in ah, Greek kammal pan a Christo kici in ah. Tua pen a ki-translate Hebrew pau in ah Messiah a cihna hi in ah, anointed maw taw, sathau kinilhpa cihna hi in ah, ama ciang a mihonpi a cihna hi in ah, in tua a tangthu a tomin maw, saupi bel om kha in ci in ah, Latin khawng pan a hong pai toto cih dan hi in ah, in bangbang hi ta leh, Jesu tawh kisai hi hamtang hi cih tua khat i lah nopna in ah tua khat a kigen pak hi hang ei. In tua hi in ah, a next ah a pai hi leng lungdam bawl maw taw, hi in ah, hih tua a kituak theithei ding a i koih pong hi in ah, tua kitak ciangin ah, hih teng ah, a lim ah zong om in ah, hih tak ah pen Isaiah sungah a gen maw, Pasian min, a tapa hong pai ding pa i min hi in ah, tawntungpa, nopsakna kumpi, bangci ding hia, kilemna kumpi cih khawng in ah a pai toto ci in, tuate i theihsa ci in ah, a lim hong tam in ci in tuate na paisaksak in la. Hiah Isaiah na koihsak uh leh maw taw, Isaiah a lian 7 a neu 14-na sim pah ni. A leh vekpi in ah maw, vekpi in ah hih simkhawm ding leh vekpi in ah. Tua ahih ciangin Topa mahmah in note tungah lim khat hong pia ding hi. En un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min Emmanuel kici ding hi. I simkhiat Topa kammal i tan kim ciang Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah Mate a lian 1 a neu 23-na sim lai ni. Tuni a i bang khem dek ka tel maw, mun nih hi in ci in ah tua lote bel a thu na gen to ni in ah. Hih Mate lian 1 a neu 23 khatvei sim lai dih ni leh. En un, nungak khat gai ding a, tapa nei ding hi. Tua tapa a min Emmanuel kici ding hi, a ci hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian omkhawm hi, a cihnopna ahi hi. Lungdam mahmah ngei leh, media hong hihsakte hong lungdam ei cih. Tua in ah, den ah Isaiah na pai kik in la tawmkhat, Pasian kammal a thupitna tawmkhat gen ni maw. In tua ma deuh in ah, thungetna kiapna khat hong nei pak ni ngei. Vanglianpa Pasian, lungdam ngei, tuni in ah hiah na puhsa Bethel Worship Center ah Topa, keimah bangmah cintakna nei lo, nangma hi nong ompihna Emmanuel thu gen thei dingin ah tuni in ah hun pha nong piak man Topa ka nuam uh a, tuni nitak ah thugen a ngai ding le a za ding khempeuh le Topa ka genkhiat ding uh na kammalte nangmah in ah a sanhuai hong suaksak ta inla, a za ngai mite adingin ah Topa kilamthakna hong piangsak ta in. Emmanuel Pasian na hih mah bang tuni in ah kote tawh hong om khin zo a, hong ompih lai dingin ah Topa a tawp dongah hong taisan ngei lo ding tua a bei ngei lo nong itna hang in ah Topa lungdam ung. Ka hun khempeuh na khut muanhuai sungah Jesu min tawh thu ngen kong kiap uh hi vanglianpa Pasian aw. Amen. Ahih leh thu dang teng i pai ma in ah, i pai ciang a nuam ngiat maw. In chairman pa bang pen bel hong lawpsak mahmah mawk in ah, amah bangin hong zom suak hi leh a nop zaw phial ding hi in ah, thu khat peuhpeuh genteh an nek ahi zong nasep ahi zong lawp ngiat leng nuam e maw. A chairman te mah, a lasate mah hong lawp leh a nuam hi in ah. In tua ahih manin ah tuni in ah hih bangin ah no zong pawlpi makai maw tawh pawlpi upa, hiah nupite kipan worship zong nuam ve guai. Khatvei lai worship makaite a mai-ah ding teng bang bel nasia mawk uh ci ei guai. Khutbatna tawh Topa'n thupha hong pia semsem ta hen aw. Siang gen leng lawmnun zong pen a sanggam pha lo pian hi ua no teng hong muh ciangah maw. Nasia mahmah lungsim takpi tawh sa in ah hong suaktasak mahmah uh teh cih tua khat hong gen nuam lai ing ei. Khai leh tuni in ah a masa lam in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, leitungah tawntunga kimang ding, a mang ngei lo ding thu nih om hi ci. Tua pen bang hiam cih leh hih Pasian kammal, Lai Siangtho. Mate. Hih pen van le lei a mangthang zongin ah ka kammalte mangthang ngei lo ding hi a ci Pasian hi ei guai. Amen. Tua pen thupi mahmah. Tuna en New York khawng pai leng innpi khawng om in ah, na lian mahmah in a bei ngei lo ding sa e. Ahi hang a tuate khempeuh ni khat ni teh maimang ding ci. Ahi zong hih ka kammal ahih leh cikmah hun in ah bei ngei lo ding hi. Ci ahih manin ah Pasian thu, Pasian kammal pen thupi mahmah hi. A nihna pen bang hi citciat hiam cih leh, nang le kei mihingte maw, mihingte zong bei ngei lo ding ci e. Ahi hang a i tun nading mun nih bek om e. Van ah maw, hell ah maw ci-in ah, hell ah i pai leh zong kisi thei tuan lo ding, maimang mahmah lo ding ci e. Tua ahih man tuni in ah vantung gam i tun theih nading ah Emmanuel Pasian tuni hong kumsuk ni i ciapteh a maw tawh, pawi a kikham hi in ah, tuni in ah si khin leng a mang ziau ding kisak khak leh sih theih not lohna mun nih om in ah, vantung le hell hi in ah, Jesu Gumpa lun paisan leh nuam mahmah ding, si thei lo ding, lamlam ding, awngawng ding hi mai ahi ve. Ahi hang Jesu i san kei leh hell sung tung ding in ah, si thei tuan lo ding, tua takah gawtmun kici maw ei pau in ah. Tua hi in ah, bang hang a tua tawh hong pan ka hiam cih leh, hih Lai Siangtho pen tun ei bang hampha mahmah maw hiah, Sia Do Kham in ah hong phutkhiat, tua ciang ah Sia Go Bawi te pawl le sia tampi takin ah hong zawhsuak uh ci ni. I hilhcianna Lai Siangtho hi in ah, Lai Siangtho sang bang guai i kah theih pak kei leh, hih limtakin ah na sim le uh cin. In, hih sunga i sim tak ciang mah hiah a nuai-a a tuamtuam article te khawng a min maw, ei AG te upnapi teng a kigelh hi in ah, tua pen na nei uh leh na sim un la, Lai Siangtho pen sim ding hi in maw. Kei bang tun hiah nen le uh cin khawngah sansak zeizai kai ve, a ciaptehna tuamtuam khawng tawh hi in ah. In mun khatkhat ah ka khualzinna khawngah hih na lei uh in ah, plastic khawng tawh na kituam setsat lai e, dawm mahmah uh. Tua mang dih lo. Lai Siangtho pen bel amah na dop luat leh a khiat nam lo e. Tua hi ciangah tuni in ah, laibu lang ka ken kei Zoom ah zong lai hilh zel in, kei bel hilhna lampang zong ka talent lam le nop ka sak lam hi in ah. Tua hi ciangah hih Lai Siangtho pen bang hiam cih leh, Topa Jesu ni 40 sung antang in ah hong pai takteh kua tawh hong kituak ai ta? Satan in ah na zet pai ve. Bang hiam cih leh Pasian kammal mah zang in ah a gilkial mahmah maw. Hih tuni in ah ka gen ding bel tam khol kei in ah, introduction ah Pasian kammal a thupitna tua khat hong gen nuam masa ing in ah. Hih Pasian kammal pen thupi mahmah ahih ciangah Satan in zong thei mahmah hi ve, Pasian kammal i theih ding ah. Ahi hang a piahtana pen bang hiam cih leh aman relationship i cih Pasian tawh kizopna nei lo. Tua manin ah Mate lian 7:23na bang ci ta? Ni khat ni ciangin ah mi tampi takin ah, Topa, Topa aw, nangma min tawh dawite hawlkhia in ah na lamdang ka bawl uh hi, hong ci ding uh a, ahi zongin ah keimah in ah, no mawhna bawl mite aw, ka kiang pan paikhia un, note kong thei ngei kei hi, ci ahi ve. Tua ahih manin ah Lai Siangtho a thei mahmah hon khat, sia a sem, upa a sem, worship a sem, evangelist a sem, mi tampi tak pen na lamdang a bawl, cina khawng damsak mi tampi tak vantung gam tung lo ding hi a ci hi. Tua Lai Siangtho khawng zong i sim zel ding kisam ve maw? En i thangahna tek bek sim kha mawk in ah. Tua in ah bang gen hiam cih leh, nasep na hoih man a, na hoih nasep man, mi khawng mi zawngte na huh man, sia sawtpi nasep man, upa tampi nasep man, sawtpi nasep man maw, tua man a vantung gam kitung ding hi lo hi ci ve. I sang thei a guai. Tua khawng i kigen kei leh lauhuai mahmah i tun ciang. Tua hi leh khat hong gen lai ning ei. Kuate vantung gam tung ding hiam cih dotna khat om ahi ve. Mihoihte tung lo ding hi ci. Na za ngeu hia? Maw, mihoihte vantung gam tung lo ding ci. Pawlkhat bang dip bang kawliang thei maw. Kuate tung ding hiam cih leh, hoih het lo in ah, ahi hang a Jesu kiang pan a mawhmaisakna a ngahte bek tung ding ahi ve. Amen. Tua man a Topa Jesu thugen en leng a tamzaw pen Pharisee-te a kapna bekbek a gen ahi ve. Amau le amau hoih kisa lo mahmah in ah, thu zong ngen zo kisa, zong piakhia zo, an zong tang zo uh. Ahi hang a Jesu tawh, Jesu tungah kinga lo in ah, amau hi thukham zuih zawhna, amau hi sep zawhna, piakkhiatna tungtawn a kinga uh cia, gupkhiatna ngah peuhmah nang hoihna khat zong pa kilkel lo. Amen. Ahi zongin ah Jesu i san khit takte bel hoih semsem hi pan ahi ve. Na hoih manin ah Pasian in hong it zaw deuh ding na sak leh hi tuan lo. Na siat manin zong hong mudah deuh ding na sak leh tua agape itna i cih pen tua bang hi ngei lo. A hang om lo itna ci, agape itna. Amen. La bang a sa lanlan hi ve maw. A hang om lo a cih takte, Mangpau bang hiam cih leh, "I love you because" ci om lo hi ci ve. Nang kong itna pen na mel a hoih man hi, na la siam man hi, na thugen siam man hi, tua bang om lo. Pasian in nang le kei tuni-in ah hong itna pen bang hang hiam cih leh a hang om lo. Hong it, full stop. A dang om nawn lo. Hong it man a hong it. I sang thei a guai. Tua thupi mahmah hi. Bang hang a tua gen hiam cih leh, lungdam bawl Christmas i cih pen a khiatna taktak pen Pasian hong itna, salvation hong kipatkhiatna hi ve. Halleluiah. Tua ahih man hih takah khut beng lai ni guai. Tu-in ah i Lai Siangtho bu ah bu bangzah mai ta hih Piancil panin ah Mangmuhna dong. Bu 66. Tua ciangin ah khenpi nih ah kikhen in ah, Thuciam Lui le Thuciam Thak ah kikhen. A lui pen 39, a thak pen 20, tua tegel gawm leng 66. Tua Pasian kammal a thupi dan hong gen nuam lo kei cia tua i pat hi. Tua hi leh Piancil panin ah Mangmuhna dong a kigelh hun sung pen kum bangzah sawt ci ta, Lai Siangtho siamten? Kum 1600 bang sawt hi ci na ve guai. Lamdang na sa uh a, hih laibu a pian nading a, a kipat pan a gelh dong tua zah sawt a ve, kum 100 zong hi lo. Kum 1600. Tua hi leh mi bangzah kim in ah gelh ci ta leh, mi 40 kim in ah gelh in ah. Tua hi leh tua a gelh mite pen mipil vive maw, PhD vive a ngah maw, ahih kei leh siavuan vive maw, ahih kei leh a minthang mahmah teng maw, hi tuan lo. A pil zong om, Paul uh bang pen pil mahmah. Tua ciang ngabeng ei dan a ahi phingpheng pawlkhat om, sia a dong khawng zong na om. Tua ciang ah Luka bang hi leh siavuan ci maw. Tua bang dan a minam kim om in ah, tua teng khempeuh pen a gelhna uh a hun zong kibang lo, a khua zong kibang lo, a mun zong kibang lo. A yang a Piancil pan a Mangmuhna dong a kigelh pen khat zong kitukalh lo, a gen nop uh kibang ci zen hi ve. Lamdang na sa uh hia? Tua ahih man hih Lai Siangtho pen en tun a baihlam taka ngai in ahi ziau ding sa kha e. Latin khawng pan a Mangpau a English tawh hong letkhiapa pen William Tyndale kici in ah, tua pa pen tua Lai Siangtho a bawl man a kithat ahi ve, kimawk thah lo. A hingtang a singkhuam tungah khai in ah mei tawh hal uh hi lai ve. Tua zahta mi in a phuakhahna pia zen hi. Tun hih bang pen hong bawl cil, hih nih vei a kibawlna hi ve pen maw. A khatvei kibawlna hong zawh takteh, hih a khatveina pen India pan hi in ah, hih pen Korea pan hi in ah, a quality bang hoih ci ta kha hi maw. Tua pen, Sia Go Nangte kiang lamah, India lam pan a sakol tawh Tuithang lam khawng pan a a kipua hi zen ahi ve, i Kawlgam hong tun nading a. A nihna pen bel bangci puak bang tel keng in maw. Tua manin ah Pasian kammal ngiat pen Satan in ah haza lo mahmah in ah, a bawlte zong that, a Lai Siangtho zong mei tawh kihal, bawlsiat sawm kei hang a khaktan zo ngei lo. Amen. Pasian kammal pen vanglian lo mahmah cia Satan in zong lau mahmah in ah, ahi zongin ah thupi khat om ei. Tun Satan in ah Jesu a zelh lai in ah, Lai Siangtho mah na zang ei, Late 90, 91 na zang in ah, nang tu-in ah na gil kial mahmah ven. Na gil tua ban kialsak mawk kei ve. Maw, nang na lamdang bawl thei ve cin. Hih suang tumte, amah sehnel gam ahih ciang maw, khomun suaksak ziau ve cin na zeh tai ve. Tua ciang ah Jesu in na nial maw, Lai Siangtho sungah kigelh hi ci. Tua ciang innkhum tungah paitopi in ah, hih tak a deihtak leng suk zeza ve. Vantung mite nong dom lel ding hi na ci. Ahi hang Satan sawl man ah Jesu in na mang peuhmah lo. Tua ciang tawpna Pasian kammal mah tawh Topa Jesu in ah na hawlkhia hi ve. Yang hih mun santakah tunai-a ka tel mahmah khat maw, ka Zoom, ka gen mahmah khat hong hawmsawn nuam ing ei. Mi tampi in ah Lai Siangtho i kam tawh i pulak nak leh a vanglian ding sa e, tua hi peuhmah lo. Maw, Zu khawng nene in ah, piangthak lopi a Lai Siangtho tawi nene a, na hiang dawite in a lau khia dek suai dih lo. Zoom hilh khat pen zana khat man in ah, tua suak ka gen khat pen lawmte a nuihza mahmah hi. Lai Siangtho bekbek inn dim ah ciang ding in ah, tua na gen a mang vangliatna om lo ding hi ci ka hi ve. Na um uh hia? Ahi a Lai Siangtho pen laidal tunga kigelh Pasian kammal hi bek in ah, na sungah a lut kei leh vangliatna om lo ve. Maw, ut bangbang om in ah Lai Siangtho khawng lot ngah zalzal in na ciangah Satan a lau ding hi vet lo. Tua khat thupi mahmah hi ve. Tua hi ciangah tua nunga hong si maw hiah, Arizona, Charlie Kirk mate, za ngei tek ni maw. Tua pa bang in ah bang gen hiam cih leh, amah pen pastor zong hi lo, a yang Lai Siangtho pen nak sim mahmah maw. Tua hi ciangah aman bang gen hiam cih leh, na Lai Siangtho ci nam thum a gen ahi ve. Read your Bible daily. Na Lai Siangtho nisim in ah sim den in. Tua na simsim Lai Siangtho pen nuntakpih in ci. Maw. Tua na nuntakpih Lai Siangtho pen mi kiangah hawmsawn in ci. Tua teng thum ahi ve a thupi penpen. Late 119:11na na ciamteh vo. A lot ngah kua teng niam a. Late 119:11na. Topa aw, nang tungah kong mawh loh nadingin ah na kammalte ka sungah ka sel hi, ahih kei leh ka khol hi ci hi ve. Tua mana Lai Siangtho i tawi lela mana dawite nong lau dih lo, vangliatna om hi lo in ah, tua Lai Siangtho hi Pasian kammal pen na sungah lot ngah dingin ah meditation lungngaingai a nam le bek dawite a lau pan ahi ve. Amen. Topa nong telsiamsak ta in a guai. Tua lian ka gen sawm lo yang, denin gen ning hong suak lo mahmah cia tua kong gen hi na. Bang a tua hong gen dih ni ka hiam cih leh, dena Isaiah sungah bangteng gen hi ta. Nungak khat gai dinga, tapa khat a nei ding hi, a min pen Emmanuel kici ding hi, a cih pen Thuciam Lui sunga Isaiah in ah kamsanna a nei ve. Tua leh tua a kamsan khit teh kum bangzah ciang Jesu hong suak hia? Kum 700 teh Mate sungah Jesu hong suak pan ahi ve. Tua ciang tuni-in ah hih kammal pen Pasian in ah leitungah thupi penpen a mangthang ngei lo ding, Pasian kammal ahih kei leh Pasian kamciam a gen khit nak leh a gen bang lianlian ah a tangtung ahi ve. Ei bel kamciam khong kipia zakzak in a hiang i kam dana gamta khol lo ve. Thu ngetsak ning ei khong kici in la ngetsak nawn vet lo cih khong maw. Pasian kammal in ah suak ding hi a cih teh, gentehna in ah Joseph bang zong mang pia hi ve, vision pia in ah. Maw, amah pen aksi banga tang dingin ah, a gei-a ten ah bia ding a cih pen amah a vision lian mahmah hi ve, ulian khat suak ding a ci hi ve. A dang a zingte suak pah hia, suak pah peuhmah lo. Thong kia zel, dum sung khawk kia zel. Kum bangzah sung sawt ahi ta, Joseph guan Jesu a tun nading kum 13 sung sawt ahi ve. Maw, tua kikal ah dum sung a khiat tawh, sanggam bangte muhdahna tawh tuak thong zong kia zel. Ahi hang Pasian kamciam pen a gen khit nak leh tangtung ahih cianga kum 13 khit teh tua a dream pen, a vision pen tangtung ahi ve. Abraham zong ta nei thei lo, teek kei ta. Abraham le Sarah kiangah Pasian ah ta khat na nei ding hi ci. Amau zong um napi-in ah, ahi zong kum 10 a zong tung lo ve. Kum bangzah ciang ta nei pan ahi ta? Kum 25 ciangah Isaac suak pan ahi ve. Tua teng kong gen deuh nang pen Pasian kammal a muanhuai zia kong gen nopna hi maw. Moses hi leh kum bangzah sung sawt ahi ta? Kum 40 sung kikim vial kei uh ahi ve. Maw, tua ciangin ah Topa Jesu mahmah zong leitung ei teng tuni-ah hong suak pan pen singlamteh tungah sa ka zo zo hi a cih nading pen kum 30 sung sawt zen ahi ve, Topa Jesu nangawn. Tua ahih manin tuni-in ah Isaiah in zong nungak khat gai dinga tapa khat nei ding a cih pen hua peka gen pen kuaman thei lo ding ahi ve. Kum 700 teh Jesu hong suak taktak ahi ve. Tua ahih manin ah tun-ah Lai Siangtho sungah a gen tampi tak tangtung khin in ah, tun hih bang pen a tangtung khin ta hi ve. Nungak khat gai dinga i cih thapai le bel amah a suak khin ta hi. Suak khin lua kisa, si khin in tho kik hi lai ve. Ahi na, tua hi leh tun-ah a tangtung nai lo tampi tak om lai. Maw, gimna lianpi in tun nading khawng a thupi penpen ah hong pai kik ding, ei teng hong la ding ahi ve. Amen. Tunin ka gen noppi pen Pasian ompihna Emmanuel Pasian hi. Amen. Tua ciangin ah tuni-in ah, hiah, a kik a mah hua khat hong paisak lai vua leh. Emmanuel, 1944 a cih, hih pen laibu pan ka lak hi-in ah. Germany gamah, mate, Dietrich Richter a kici khat pen amah tua Germany 1944 kim pawl ci leng galpi nihna kim hi ngel deuh maw. Tua leh a omna khua ah bom kiasuk in ah, amah zong a liam a bai a om kei. Tua leh meileng lam gei khat ah amah lum dildel a om leh tua bom i khak innkang kawm lakah hih lai mu hi ci zen ahi ve. Maw, hih lai pen bang hiam cih leh, oh, ya, a laimal gelh kha ngei. Beyond ding hi na maw, a G pen a D ding hi na, na telsiam un la. A vekin a khial gawp ahi maw. A star khawng khial gawp hi na, nawh gelh lua kha ning, na telsiam vo. Beyond the star, there must live a gracious father ci na. Computer tawh na kibang khem kha hi na. Tua na lasak nawn kei pak o. A gen nopna bang hiam cih leh, tua laitak a lai khat kigelh, tua inn bom i khak kawmah amah lum dildel a om kah tua a kawm lakah a lai muh pen bang hiam cih leh, hih aksite nungah maw, hehpihna tawh a kidim Pasian khat om ding hi cih pen aman sim kha hi ci ahi ve. Maw, Pasian pen gamla mahmah cihna ahi ve. Tua hi zah tuni in ah, ei Pasian pen tuni in ah, hua aksite nungah vansang pekah a om Pasian hi lo in ah, tuni in eite sungah a om Pasian hi ei. Amen. Halleluiah. Tua hi zah tuni in ah ei piak Pasian pen Kawlte a pen bangci, Sui Dagon phaya khawng a pai leng maw, a Pasian uh a mit gau lemlam in ah, gol mahmah in ah, khawng te lemlam in ah, a tua mai a bel hoih mahmah kun khuan khuan uh in ah, a dang tua ta paikhia leh a ut bang vua om e. Aina, mite Pasian pen bel gamla mahmah ahih kei leh kihopih thei lo. Tun eite Pasian pen bang hanga hih vantung tokhum nusia in, dena i lasak bang maw, van tokhum nusia in ah lei-ah mi bangin hong piang cih khat tawh tua khat gen nuam hi ve. Pasian pen van, Jesu pen vanah amah Pasian tawh a kiza kim lai pen Pasian in ah, Johan a lian 3 a neu 16na, Pasian in ah leitung mite nang le kei hong it luat manin ah tapa khat bekbek a neihsun hong pia hi ci. Luka lian 19, 10na, Zekhe thu a genna bang ci ta? Bang hang hiam cih leh mihing tapa pen a mangthangte zong ding le gumkhia dingin hong pai hi cih tua pen thupi mahmah hi ve. Tuni in Pasian pen mihingte zon zaw a kimu dih lo. Aina, amah pen gamla lo mahmah, tanglai in ah pen amah Pasian pen Mosi te khawng bek in ah a aw na za in ah zong mu thei lo. Bang hang hiam teh amah pen siangtho lo mahmah. Ei pen mawhna tawh kidim hi ci-a Pasian mu leng a kisi hel ding ahi ve. Tua ciah Pasian pen a mu khat zong om lo. Tua ahih manin ah nidang in ah tanglai in ah Pasian pen gamlapi a om dan in ah na ngaihsun uh ahi ve. Ahi zongin ah tuni in ah Jesu leitungah hong kum a kipan in ah amah pen bang hiam cih leh bang hanga mi bang hong piang hiam cih khat ngaihsun dih ni. Na ngaihsun ngei uh hia? Bang hangin ah tua Jesu pen Pasian a hi kim lai mihing banga hong piang hiam? Mangpau tawh incarnation kici in ah, tua pen bang hiam cih leh thupi mahmah hi. Gentehna in ah ci, Pasian in ah vasate tawh kiho nuam hi leh amah pen ei tawh kizom nuam a hong pai hi in ah, vasa hong piang ding hi ci, muvanlai khawng ah hong suaksuk ding hi ci Jesu pen. Ahih kei leh ngasate tawh kizopna nei nuam hi leh ngasa a maw tawh uilanga khawng ah hong piang ding hi ci ahi ve. Ahih kei leh zawhngeute khawng a hopih nuam hi leh zawhngeu ah hong piang ding hi ci. Ahi zongin ah tuni in i Pasian pen mite mah tawh kizom nuam, mite tawh relationship nei nuam hong pia ci a, mi bangmah hong pian kul ci a. I tua pen thupi mahmah hi ve. Tua ahih manin tuni in ah tua bang hong pian tak ciangah kum 3 le lang sung leitungah amah a khe tawh hong pai in ah, a gil zong kial, zong tawl, mi kosiatna, mi cilphihna zong hong thuak. Tua ciah khitui zong nei hi Jesu in. A it mahmah a zintunna pa Lazarus hong sih lai in ah bang ci ta, han ah Jesu a kap hi ci ve. Tuni in tua mi banga hong pian tak ciangah i nuntakna i dinmun hong thei e. Mangpau a counseling na sim khak uh leh sympathy cih leh empathy cih khat om ahi ve. Sympathy cih tak ciangah ka lasak lawm, no accident tuak mawk maw, dah taktak ma ngei cih ciang ahi ve. Ahi hangah empathy cih tak ciangah va tung ngiungeu in ah ama thuakpih bangah a kah le zong kahpih. Tua ciah Pasian in pen tua mi banga hong pian takteh vansang pekah dena aksite nunga a gal gamlapi a om Pasian hi lo in ah, mi banga hong suak takteh mihing sung mah hong suak ahi maw, a gaisak pen Kha Siangtho hi bek in ah, tel cih tak hong tel ahih ciangah tuni in ah den mahmah in zong siapa in ah den in mi appointment khat paipih ngei hong ci ahi maw. Ko kiang khawng zong accident khawng ah, a khe a kitan khawng, singtung pan kia khawng mah ko nungnipin zong ka veh mi nih khawng om ahi ve. Tu laitakin zong maw, building haksa sa ahih kei leh nuntakna, i takah i tun ngeungau hang inn lamah nek ding nei lo ci a zong ah buaina tampi tak nei ding hi ve. Kei mahmah zong tuni in ah hih bang ka tut pong hang pen ka sungah kapkap veng aw a ci zong om kha ding hi hang tuni in. A zong tuate pen Pasian in ah mi banga hong pian takteh aman zong tuate hong thuak pia ci a, nang na kiko takteh aman hong telsiam pah hi ve. Amen. Tua ciang Khristiante Pasian pen Pasian dang tawh kibat ngiat lohna pen bang hiam cih leh, Pasian dangte pen gamlapi a om in ah kihopih thei lo, kilawng thei lo, amau pen tel lo. Tua ahih manin tuni in ah ei Pasian in pen leitungah tua mi bang hong pian takteh, i gilkial takteh, thong sungah i om takteh, zato ah i om takteh aman hong thuakpih in hong telpih mahmah ahi ve. Tuni in mi ulian khawng a sem, ahih kei leh mi minthang mahmah pawlkhat pen a neu tung pan a hau mahmah in ah haksatna khat zong a tuak lo khat sang a, Abraham Lincoln te dan, Sia Do Kham te dan, zawng mahmah dinmun pan a hong khangkhia in ah mi pen telsiam uh ahi ve. Tua manin ah i Topa in ah mi bang hong pianna pen amah mah in ah hong thuak ngiat hi ve aw. Maw, tua ahih ciangin ah Pasian ngiat mi bang hong piang in ah tu-in ah ei sungah hong om ta hi ve. Amen. Tua manin ah Emmanuel i cih pen tua hi in ah. Khai leh, tun tua khit takteh i et ding khat maw, thupi mahmah hi. Next sang hihsak un la. Samuel masa a lian 4, a neu 19 pan 22na maw. Tua khat en phak ni. Ikhabod ci vo leh, Ikhabod hi pen Hebru pau hi in ah, tua pen bang hiam cih leh Pasian ompihna in taisan cihna hi ve. Hi takah Emmanuel tawh kilehbulh lian hi ve tua pen. Tuni in ah hih tawm khat sim pak ni maw. Tu-in a monu Phinehas zi a naupa in suak dektak hi ci. Pasian thuciamna singkuang a kimatna le a teekpa le a pasal a sihna thu a zak ciangin amah kunin nau suak hi ci. Bang hang hiam cih leh a nat hun tung hi. Amah si dektaka a zi zong in amah a don numeite in ama kiangah, "Lau kei in, tapa khat na nei hi," a ci hi. Ahi hangin amah in dawng lo a zong don lo hi. Tua ciangin amah in Israelte sung panin ah minthanna paikhia khinta hi, paikhia khinta ci-in a naungek Ikhabod phuak hi. Bang hang hiam cih leh Pasian thuciamna singkuang a kimat hang le a teekpa le a pasal hang ahi hi. Amah in Pasian thuciamna singkuang kiman khin ahih manin Israelte sung panin minthanna paikhia ta hi, a ci hi, ci. Tuni-in kuamah peuhmah in ah min i phuah nop lo ding pen Ikhabod cih min peuhmah kuaman phuak nuam lo ding ahi ve. Bang hiam cih leh Emmanuel tawh kilehbulh lian e. Pasian ompihna in ah hong nusia hi cihna ahi ve. Hih nu in ah maw, tua thuciam, thukham singkuang, thuciam singkuang i cih pen bang a lahsakna hi ta? Pasian i ompihna, Pasian i present, maw taw, Pasian i miatmaudaw, Pasian ompihna Emmanuel cih a lahsakna hi ve, thuciam lui lai-ah. Tua singkuang pen siampite in zawng in ah a tuntunna uh ah na lamdang piang ziahziah hi ve. Jordan gun bang a kan uh ciangah bangci, a tui kang dandan. Mun khat a koih uh leh bang, bang hiam cih leh amau i pasian, Dagon pasian pen tuk in a zan ah a nak kitan e. Tua ciang tua tuntunna pulnatna khawng piang in ah, tua ciangah Lai Siangtho i et takteh Pasian ompihna nam nih piang ahi ve. Maw, Pasian i present ahih kei leh manifestation a kilat mahmahna, a um lote dinga tuahsiatna, hamsiatna piang in ah, thu um mite dinga gualzawhna piang hi. Tuni-in Emmanuel, Pasian ompihna i cih pen gualzawhna hi. Amen. Tua hi ciangah i tate min ding i phuah nop loh ding pen Judas cih khawng zong kiphuak nuam lo ding ahi ve. Jezebel cih khawng zong kiphuak nuam lo ding ahi ve. Tua ahih manin tuni-in ah Samuel cih khawng mate kiphuak nuam ding, Emmanuel cih khawng zong kiphuak nuam ding ahi ve. Tuni-in ah na tate uh, tua ahih manin ah hih takah bang hiam cih leh, aman ah a min pen khanglui ei Zomite tawh kituak pian ahi nu pen. Bang hiam cih leh tu laitakah a tuahsiatna tungtawna a ta min ding pen Pasian vangliatna paikhia hi cih min pen phuak mawk ahi ve. Tuni-in eite adingin ah tuan bang langsak hiam cih leh, tu laitaka na dinmun tawh na mailam hun ding pen khentat kha kei in. Amen. Tua hi ciangin ah tuni-in ah Emmanuel Pasian in hong ompih ahih manin ah tua Pasian in ah hong gualzawhpih ding hi cih tua i gen nop man hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho bel hih zah in cin ah tuni-in ah ka lungsim sungah Pasian ompihna tawh kisai mate, tawmcik khat tua tawh a tawm lam in ah gen nuam ziau hang ei. Tu-in ah Emmanuel a khiatna in ah eite tawh hong omkhawm Pasian hi. Pasian pen vanah, denai cih dan mah in ah sang lua mahmah, nidangin te a tel dan in ah om ahih manin ah, leitungah Jesu pen a tapa hong sawl in ah mi bangah hong piansak takteh eite tawh hong tengkhawm, hong omkhawm in ah, amah a hun a cin ciangin ah vanah kah kik in ah, aman ah bang gen hiam cih leh, Johan a lian 14na sungah, note lungmang kei un. Maw, note hong huh ding a dang huhpa khat, keimah tawh kibang a dang khat, huhpa Kha Siangtho kong sawl ding hi, ci-in ah tua hong sawl in ah tuni-in ah tua Kha Siangtho zong hong pai khin ta. Tua ahih manin tuni-in ah tua Pasian in ei hong ompihna, Korintu masa sung khawng i sim leh, note pen bang ci ta, na pumpi uh pen Pasian tenna biakinnpite na hi uh hi, ci hi ve. Tuni-in ah Buddha bata mei, Islam, Muslimte biakpiakna om ei, Hindu om ei, Christian om ei. Tua teng lakah a mite sungah a Pasian teng cih pen biakna dangte khat tapa zong om lo. Ei sungah tunin a lamdang mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian pen aw gamlapi a bia zong hi lo in ah, a Jesu hong pai khit tak ciangah Kha Siangtho hong kipiak takteh, Jesu Khazih gumpa le honpa a sang khinte a dinga i Pasian pen i sungah hong teng hi vua guai. Amen. Ken nunglam deuh ah phawk in ah, nidang ciang a Topa'n lam hong honsak le zong, hoihtaka laibu ka gelh nop khat ka sungah hong suak mahmah pen bang hiam cih leh, puak kawikawi theih biakinn cih khat ka lungsim ah hong suak e. Ai na, bang hiam cih leh thu-um mi khat i hih nak leh a lamdang dan tua pen mi tampi in tel lo ahi ve. I sungah Pasian hong teng ahih cianga tua biakinnpi tawh ei a pai kawikawi e. Ai na, tua ciang mi mawkmawk dan a kingaihsun lo ding. Hiah Amazon ah, Aeon ah, a koikoi ah, i nasepna ah bang hiam cih leh ut bangbanga tat theih lo e. Bang hiam cih leh nang Kha Siangtho na neih leh biakinn tawh a pai na hih cianga na tuntunna pen a siangtho ahi ve. Tua mana zu dawn theih nawn lo, khaini kunpawng cia kipan a hoih lo kampau pau theih lo e. Tua na sungah Kha Siangtho hong teng hi ta ve. Tua ciang biakinn khat tawh pai kawikawi theih tawh biakinn a pai ta na hih cianga na tuntunna pen nang pen Topa na hong ompih den, Kha Siangtho hong ten den hi ve aw. Tua pen mi tampi in i gen pong a tel pha lo hi leng kilawm ahi ve. Hong ciang hih i biakinn pen tanglai le hih a temple, hih biakinnte bekah a Pasian om dana ngaihsun ahih cianga mi pen hih ah hong pai ngeingai in ah tua tawh damna om ahi ve. Ahi tuhun cianga Pasian in ah bangci, note pen tua na biakinnpi uh tawh paikhia vo. Note pai kawikawi unla mi khempeuh keima nungzui na suaksak un ci a, tuni in pen paikhia ding, bang hiam cih leh ei a biakinnpi in ah hong ompih den ta ve. Tua ciang na tuntunna mi in hong mu, hong mu ta kei leh biakinnpi hi ta na hih cianga ut bangbanga tat theih nawn lo e. Amen. Tua cianga kei kia hi ing a cia lungzuan nading zong om peuhmah lo. Amen. Tua ahih man tuni in ah Pasian ompihna pen thupi mahmah. Tua ahih manin ah Mosi in ah Paikhiatna a lian 33 a neu 15 na Pasian ompihna pen na lunggulh lua mahmah hi ve. Mosi a patna lam in ah bang ci ta, tua ka mite paikhiatpih in a cih leh, Topa aw, kei ka pau aw, kei bangmah hih thei keng ei ci hi tu-in ah. Lungdam bawl hun sung pen bang hiam cih leh gupkhiatna tam theithei i tangko nading hun hi in ah, tuni in ah ken hih thei keng, pau siam keng, kei Lai Siangtho sangkah keng ci-in ah paulap zong lo ding hi hang. Mosi in ah Pasian ompihna a thupit lam hong tel mahmah teh, 33na, 15 na, Topa aw, nang nong ompih kei ding leh, tua nang ompihna Emmanuel, nang i present in ah nong tonpih kei ding leh ko kia bek hong paisak kei un ci-in na ngen ngeungau ve aw. Amen. Tua bek tham lo in ah Joseph i nuntakna maw, Piancil lian 39 na bup na sim le uh cin, bang ci ta, Topa in ah Joseph ompih ahih manin ci-in ah a tawm pen li vei nga vei bang in, a tawpna 23 na, Topa in ah amah ompih ahih manin a sep a bawlna khempeuh ah a daupai hi ci. Joseph i gualzawhna pen Pasian ompih man ahi ve. Ahi hang haksatna tuak lo hia? Hi peuhmah lo. Ahi hang Pasian in ah thong sungah ompih maw, gualzawhpih ahi ve. Tua ciang Topa Jesu mahmah in zong a lau penpen bang hun a leh, singlamteh tungah hong sih takteh, nang le kei mawhna pua in ah hong sih dildel takteh, a Pa in ah en ngam lo ci ahi ve. Bang hiam cih leh Pasian pen a mi deih napi in a mawhna deih lo. Tua ciang setkan pai bangzah hun hiam khat Topa in ah lehngat ahih cianga, Topa Jesu in ah bang ci ta, Pa aw, Pa aw, bang hangin hong taisan hiam? Jesu in ah Satan zong lau lo, Roma galkapte zong lau lo, maw, cilphih ding zong lau lo, sikphimte zong lau lo. Ahi zongin ah a Pa i ompihna, amah i Emmanuel Pasian in tawmvei sung a nutsiat pakna pen a lau penpen ahi ve. Tuni in leitungah a thupi penpen le a kisam penpen Pasian ompihna Emmanuel Pasian hi. Tua pen Lai Siangtho in ah hong ompih ding ci khin ahih manin ah tuni in ah nang kia bek khat tang, kuaman zong deih kei ei, hong kideih kei ei, kei kia om ing ei, ka nopna ka dahna ci-in ah a lung neu ah a kapkap khawng i om kha leh tuni in ah Topa in ah hong ompih hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho in gen ahih manin ah nang na khansa lo hang, na feel in, a feel lo hang, Pasian ompihna pen Lai Siangtho in ci ahih manin ci a pen, i nuntakpih ding tua pen thupi mahmah hi cih tua kong gen nuam ing. Tua manin ah singlamteh ah, singlamteh thum om ahi ve maw? A laizangah Jesu hi in ah, Mangte pau tawh mawhna i cih pen SIN, sin ahi ve maw? Tua ciangah i buaipih penpen I hi ci a laizanga pen maw, ahi na. Tua ciang tuni in ah 1800 kim in ah hih i tenna, America tenna thupi a sak penpen uh bang hiam cih leh God ci a, Pasian maw, tuma kum 300 lai maw, Pasian thupi sak pen uh. Tua manin zong i dollar tungah In God We Trust ci a gelh uh ahi ve. Ahi hangah hong hau lua mahmah uh in ah, sipuai zong hoih, mipil zong hong tam in ah, 1900 kim ciangin ah 19th century ciang tua a thupisak uh hong kilaih in ah Pasian hong hi nawn lo in ah nation, gam pen hong thupisak mahmah uh. Galvan leng cih khawng hong thupisak uh ci ahi ve. Tuhun 21st century ciang bang thupisak in na um vua leh? Maw, self ci ahi ve, kei. Maw, KEI, kei. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian cih bang ci, kei ut thu hi, numei ka hih leh kei numei, ka pa tawh zong kisai kei, ka pa sa zong kisai kei cih tuni-in ah i khangnote lakah dim mang ta e. Kei cih bek thupi sa, kei nopsak, kei nopsak la kisa kei, kei ut bang thu kigen kei, kei cih pen tu laitakah i buaipih mahmah ahi ve. Maw, tua ahih manin tuni-in ah mawhna zong pen SIN, sin ah I pen a laizanga pen a buaihuai mahmah khat in ah tua i lakkhiat takteh a lam hi in ah. Tua manin ah nupa kal ah zong pen mi thum ahih kul hi ci e. En mi nih bek sa e. Pasal plus cross, singlamteh, tua ciang zi. Tua teng thum a kigawm leh bek a cidam, a kimaisak singlamteh suak, nuntakna suak thei pan e. Tuni nuntakna tua singlamteh Jesu hong suak in ah hong sihna in ah hong gumkhia. A tawpna penpen ah tuni-in ah khatvei mi khat dum sungah kia hi ci. Tua mah dong kong gen nop ah tui kia tawh kisai. Laibu pawlkhat in ah bang gen hiam cih leh, Pasian in ah amah le amah a kihuhte huh hi ci khat na zang uh hia? Tu laitak tua motivational speaker te in ah mi a lungdamsak ciang, Lai Siangtho ahi lo a, mi thangah nang ciangah a gente in ah, nang le nang na kimuan a na kihuh leh bek Topa nong huh hi ci mawk e. Thugen siam tampi in ah, God help those who help themselves. Nak man lo ve tua pen. Pasian in ah amah le amah a kihuh zo mahmah lo, a zawm dikdekte bek huh ahi ve. Nang le nang na kihuh sawm laiteng in ah Topa nong huh thei lo. Tua manin ah tui kiate pen bang hun a kihuh hiam cih leh, zawm dikdek a tang thei lo om tak ciangin ah i huh kei leh, a huhte nangawn zong kisi thei ci ahi ve. Tua hi ciangah tuni-in ah mun khat ah tuikhuk thuk mahmah khat ah mi khat pen kia in ah lum dildel hi ci. A huh ding kuamah om lo. Tua leh mi li hong pai hi ci. A masa pa nen in ah en suk in ah, ka laisai, limtakin pai lecin kia kei ni ci ei, ci hi ci ei ve. A cihna ding thei lo a hum dildel pa, tua bang a mawhsakna hangin ah suakta lo ahi ve. A nihna pa hong pai leuleu in ah, nang khelhna ai leltak ve le, ci leuleu hi ci. Dum sunga kia pa ding in ah tua bang a mawhsakna tawh suakta tuan lo hi ci. Khat pa hong pai leuleu in ah, den a i gen cih dan a, hehpih man ka lasa lawm hong dahpih taktak ngei maw, tua nuam kei takin ci ei ci in ah kap daldal hi ci ei ve. Ang tua a lum daldal pa pen huhna ngah tuan lo hi ci. Tua ciang a lina pa hong pai, hong kilamdang zek hi ci ei ve. E lawm, nang bang kisam na, kei ka cihna ding thei kei ngei. Khauhual khat la suk in ah, tuak suk in ah, a khut a zan zo le, a khut zong zan zo lo ahih ciangin a liangko tungah pua in ah tua khau tawh a pualam ah kaikhia in, tua pen singlamteh hi, Jesu hi ci. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah nang le nang na hat laiteng Topa in hong huh thei lo hi. Zawm dikdek a na om laitak tua Emmanuel Pasian in ah van panin ah hong kum sungin ah nang dum sungah a kia lai mi tampi in ah hong mawhsak inteh. Ahi hang tuni-in Jesu in ah, lawm aw, na dam nuam hia? Huh na kisam hia? Ci-in ah ama kudai in ah hong mawhsak lo in ah a liangko tungah hong pua in ah tuni-in ah ei vantung gamah hong tunpih nuam Topa hi. Emmanuel Pasian in ah hong ompih den hi. Tuni-in ah kuamah lau nawn kei ni, i vekpi in ah dingto in ah ki-apna khat mate, i vekpi in ah la sa nawn kei ni in ah, ki-ap ziahziah ni in ah, tua thungetna tawh i hun a mansak hi ni leh. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam ung ei, Topa tuni-in ah shala baraka sila barada barada dada baraka sila. Halleluiah, halleluiah, Topa tuni-in ah lungdam ung ei, Topa nuam ung ei. Aw, tuni-in ah Topa nong ompihnate na ka nuam uh hi. Minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh nangmah hi ta hen. Halleluiah, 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 hashala barada dada. Aw, tuni-in ah Topa Pasian hiah Bethel, aw, Worship Center kikhawm khempeuh tuni-in ah Emmanuel Pasian Topa kote tawh hong omkhawm den Pasian Topa tuni-in ah na tungah lungdam thu ko ung. Minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh nangmah hi ta hen. Aw, vanglian Topa tuni-in ah nangma kiangah Topa thu ngen ung ei. Aw, tuni-in nangmah in ah gamlapi a om Pasian, aksite, aw, liah a om cip, a bucip Pasian na hi kei a, nangmah mah mi bangin hong piang in ah Topa tuni-in ah lungdam bawl pawi ci-in ah Topa, aw, Emmanuel Pasian kote tawh hong omkhawm tuni-in ah kote sungah hong tenden Pasian, ka paipaina uh ah hong nusia ngei lo Pasian tuni-in ah a thakin hong telsak inla, tuni-in ka dahna ka kahna uh ah hong kahpih, ka khituite uh hong nulsak Pasian, nangmah tuni-in ah hong nei khinta ka hih man tuni-in ah nidang tawh ka dinmun uh kibang nawn vet lo-in ah Topa, ka khualzinna uh ah, ka nasepna uh ah tua kipanin ah Emmanuel Pasian in kei hong ompih den hi. Bang laupih ding ka hiam ci-in ah Topa, ka nuntaknate uh ah na kammal tungah kinga in ah, leitung a piangte tungah le mi gen tungah kinga lo zaw in ah Topa, cikmah hun ah bei ngei lo ding na kammal kum 1600 sungah kigelh, kum 700 khit ciangin ah naungek suak ding ci-a kamsangpa Isaiah in ah a kamciam hong tungsak. Tuni-in zong ka ngaklah mahmah uh thu pawlkhat om leh na kammal in a cih khit nak leh ni khat ni ciangin ah hong tung teitei ding ahih man Topa, nangma kammal tungah kingat dingin ah Topa kote nangman ah thupha hong pia ta in. Pawlpi thupha hong piaksak ta in. Aw, tukal sungin ah Topa a sep a bawl dingte uh ah thupha hong piaksak inla, Christmas ni ciangin zong Topa Pasian, gupkhiatna kibehlap mi tampi tak om ta henla, suahtaknate om ta henla, hih pawlpi ah sawltakte hun lai mah bangin ah Topa, nisimin ah Topa, nangmah hong thei Jesu kumpa luanpa sang mi tampi kibehlapin, gam tuamtuam ah, mun tuamtuam panin ah mission a khahkhiatte uh zong nangman ah khamangthang tampi tak man dingin ah nangman thupha hong piaksak ta in. Ka hunte uh nuamtakin nong zawhpih man ah lungdam thu kong ung. Jesu min tawh thupha pia-in ah thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Topa in vekpi-in ah thupha hong pia ta in o leh.